إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكتاب والسنة аьлла долу чайна хьадоьлла вай, Ӏабдуллахи Ахьмади кӀанта, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, 30-гӀа патар. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني، حدثني هارون بن أبي هارون، حدثنا حبان بن موسى، عن ابن المبارك، عن سفيان، قال، цо элира: من قال، мила валахь аьлларг, قل هو الله أحد الله الصمد مخلوق فهو كافر. Аьлча вайна ма хаъара, хӀара шиъ аят ду Суратул Ихласи чуьра. Мила валахь аьлла, масал далош аьлла ду цо хӀара. Мила валахь хӀара قل هو الله أحد الله الصمد аьлла долу хӀара аяташ кхоьллина ду аьлларг мила валахь, иштта кхетам берг мила валахь, иза керист ву аьлла цо. Цу кепара цо билгалдаьккхина, Къуръан ша дерриге керст ву алар, я Къуръан чуьра цхьа аят кхоьллина ду алар, и кхетам берг, и олуш верг керист хилар, аьлча дин чуьра ара волуш. Иштта Ибанатул Кубра чохь деана ду иза. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: حدثني أبي جعفر محمد بن الحسين ابن إبراهيم ابن إشكاب، سمعت أبي والهيثم ابن خارجة يقولان. Цаьршимма олуш хезира шена боху цо. سمعنا أبا يوسف القاضي يقول. Аба Юсуфс олуш хезира шена: بخراسان صنفان ما على ظهر الأرض أشر منهما. Хурасанехь ши тоба ю, шаьшшиннал вон йоцуш ю и ши тоба. Шаьшшиннал чӀогӀа зене цхьа а воцуш вон ю и шиъ. Цо и шина тобанна цӀе яьккхина, дуьххьарлерниг ал-Джахмия аьлла. Джахмиташ аьлла. Джахми тоба вай элира, иза Джахм ибн Сафвани цуьнах хьаяьккхина. Ю иза аьлча, Джахмс долийна ду и хӀума АллахӀан сифаташ дӀататтар тӀехь. Цундела цуьнан цӀарца тиллина ю, и тиллиеллачу тобанна и цӀе Джахми аьлла. ШолгӀаниг вал Мукъатилия, Мукъатили аьлла кхин цхьа тоба а. Амма цхьаболу Ӏилманхо боху, Мукъатил иза ша, иза стеган цӀе ю, иза ша Мукъатил ибн Сулайман ал-Балхи хилла ву, ша тафсирхо хилла ву иза. Амма цхьаболчара цо долийна дац и боху, цунна тӀе а кхоьллина, кхечара долийна ду и тоба хилар. Цара муххале а хӀун боху, джахмиташний, мукъатилийний юкъахь хӀун башхо ю аьлча, джахмиташа АллахӀан сифаташ шаьш хилар дойу дац аьлла. Ткъа мукъатилий тобано муххале а АллахӀан доцу сифаташ тӀекхуллу. Уьш чӀогӀа ирча ду, вай уьш дуьйцур дац, лахьмун, дамун, иштта кхидӀа а бохуш. Вай уьш дуьйцур дац, уьш чӀогӀа ирча ду. Вай кхера а кхоьру уьш дийца АллахӀах. Цу кепара джахмиташ АллахӀан сифаташ дац бохуш бу, цу АллахӀ Дала ду аьлларш. Ткъа мукъатилий тоба муххале а АллахӀан доцуш долу сифаташ кхин ду бохуш бу. Амма ша Мукъатил цхьаболу Ӏеламнаха цо дийцина къамел дац иза, цунна тӀекхоьллина ду иза боху. وممن برأ مقاتلا من التشبيه وأثنى عليه خيرا أبو الحسين الملطي, боху кхо. И Мукъатила цӀанвеш, цо и хӀума лелийна дац аьлла, дац аьлла, и цӀанвинчарах цхьаъ ву Абул-Хьусайн ал-МултӀи. Абул-Хьусайн иза 367-гӀа шарахь кхелхина ву, цуьнан баккъал ша цӀе Мухьаммад ибн Ахьмад ибн Ӏабдуррахьман ал-МалтӀи ву. МалтӀи цунах хӀунда аьлла аьлча, иза шен Ӏаш волуш, ша схьаваьлла волу юрт юй, цу юртах аьлла ду цунна иза. Цуьнан ша шайхаш хилла бу Ахьмад ибн МасӀуд ал-Вазан, Абу Мухьаммад Ӏабдуллах ас-Сабуни, иштта Абу Бакр ибн Муджахид, Абу Бакр ибн ал-Анбари. Уьш а цуьнан хьехархой хилла бу. Эцо ша факъихӀ хилла ву иза. Эцо боху, Мукъатил иза эцара вуьйцучу кепара хилла вац, галваьлла хилла вац аьлла. Иштта кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقد برأ مقاتل نفسه من ذلك لما سأله الخليفة. Иштта халифас ша тӀекхайкхина хаьттинчу хенахь, бакъ дуй ахь дуьйцург аьлла. Цо шена тӀекхоьллина цӀе ю иза бакъ дац аьлла. Цундела АллахӀехь ву иза. Амма хила талла йиш йолуш ю, хила йиш йолуш ду, цо ша аьлла а доцуша, цунна тӀе цӀе а кхуллий, дӀа ма боьлхий нах, массанхьа ца аьлларг аьлла бохуш, ца динарг дина бохуш, тӀаккха и дукха дийцаро и баккъалла, вала-вола меттиг боцуш хьуна тӀе а летий, хьуна тӀе мухӀар а тухий, нах чекхбовлу. Хьан дан хӀума а доцуш. Иштта хила йиш йолуш ду и цунна хилларг. قال علي بن الحسين بن واقد: سأل الخليفة مقاتل بن سليمان, Ӏалис ибн ал-Хьусайнс дуьйцу, халифас хаьттира боху Мукъатил ибн Сулаймане. فقال له: بلغني أنك تشبه, шена къамел ду дуьйцуш, ахьа АллахӀанна ташбихӀ до аьлла, кхоьллина долчу халкъах тера ву боху ахьа аьлла. فقال, тӀаккха цо элира: إنما أقول قل هو الله أحد. Ша бохуш дерг дан ма ду, ахьа ала АллахӀ цхьаъ ву аьлла цо. وسردها، فمن قال غير ذلك فقد كذب. Иштта и дешна цо, и деша а дешна аьлла цо, цул совнах ша хӀума бохуш ву бохуш верг вуй, эцо харцдерг дуьйцу хьуна аьлла цо. وأخيرا فإن الناظر في تفسير مقاتل وكتابه الأشباه والنظائر في القرآن الكريم وما نقله عن الملطي في التنبيه والرد وغيرها من أقوال مقاتل يجدها خاليا مما اتهم به من التشبيه والتجسيم، بل إن تفسيره لنصوص الصفات موافق لتفسير أهل السنة والجماعة. Цул совнаха Мукъатилас дина долу тафсир дарий, иза ахьлу-сунна вал-джамаӀа болчу наха дина долчу тафсирах тера ду, цхьаллица дуьхьало йоцуш боху. Цу кепара вайна хьан гучудолу ша тоба тиллийлларг шиъ хилар, Джахми иштта ал-Мукъатил а. Амма ша Мукъатил вари и таг, цо дӀадолийна долчу тера дац иза, цунна тӀекхоьллина цӀе ю, цо бахар бохуша, и Ӏелам таг хиларх терра, цо бахар бохуша, масала, мила ву ца хууш, оцу цхьана стага хӀума юкъадаьккхича, наха цуьнга ладугӀур ма даций, амма нахана вевзаш волу стаг ву бахар бохуша, цо ца бохург дийцича, и дӀадоьду, и тера ду Мукъатилан динарг. Валлаху аӀлам, амма вайна цхьа хӀума хаьа, Джахмия, иштта Мукъатила, и шиъ а тоба тиллаелла юй, галъяьлла юй. Джахмита АллахӀан шен ду аьлла долу сифат дац бохуш ерг ю, гар, хазар, хаар, къамел деш хилар, Ӏилма хилар, тӀаккха АллахӀ охьавуш хилар, хьалаволуш хилар шена луучу кепара, цуьнан Ӏарш хилар, курси хилар, тӀаккха иза АллахӀан сифаташ дац бохуш верг иза Джахмит ву, ткъа цуьнан доцург ду бохуш верг иза ал-Мукъатилия ву-кх, аьлчи иштта ду-кх. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.